Arambai News Guwahati Maithilongi Pau Tawidu Singbu Ihan Handu Maktada Chingangbam Susitrani na Kurumjari. Hosing a Sigi Samlapa Mariba Pau Sing, Lawirase. Asamyamgi Tamoi Huba Saisakpa Juvinga Ngasi Kangogdana Hospital the admit over Takre. Dribugar the Labor Resort Amagi bathroom da Nanturubadagi Makok the Soktunamhak Hospital da admit Tokibane. Makun Mangada Port Pataki. Dribugargi Sanjeevani Hospital da Kudakta admit Tauki Adubu Pibam Hena Lushilakpadagi Air Ambulance da Dribugardagi Guwahati Tamna Purakibane. Airport agi hospital yoba phawgi lambida asoyangam thoktanaba lengak nasu akhanaba section thorang paikhatke. Borjar airport ta thunglaraba matung khudakta Ayur Sundra hospital da puraktuna admit tawduna matik chaba laying chathake. Hauzik mahak khudong thiningai di oitre haire. Asamgi mafam kayada isingi chau hantharakrabasu ichau mayok nakibagi awabadi ngasisu adumak kokpa naitri. Maramasina ngasi RPC Northeast India na flood relief ki chananabagi potlam sing ahan boina khungang tareta yanthokre. Anuwa manung Kaptanpur 1 gi Daspara amadi Sibpur Part 2 Chandam Laikai Kaptanpur 19 gi Sheikh Basti loinana Icha Konsam Laikai Icha Khomram Laikai amadi Rupai Bali GP gi manung chana Rikiasan Basti na chingbada chan anamba potlam sing yanthoke. Panbayai potlam sing ase Lakipur Khunau da laiba first aid ki Master Trainer Karam Romitana Tengbang Piningbadagi RPC Northeast India da Haizarubada RPC na Yabiraktuna Nomita da Sinarakibane. Potlam Singh ase Lakipur Khunau da laiba Women Action Committee for Village Protection na Yanthokpagi Thodang Laukibaga Loinana Amyagi Thomi Ahumsu Yanthokpa Sida Sarukyakhe. Facebook Literary Group Sairengi Irenbung Amadi Wari Machagi Taibangna Malemgi Thakta Online Hidanabagi Thoram Makha Chatharak Poina Handaki Ahumluk Subo ina Pangthokliba Kumsi Habdi Englishing ani Kunithoigi result ngasi lauthokre. Irenbung poetry mana phangkraba aiba aibi sing adude Karamno Imagi aiba Purna Yumnam Arembani gi aiba Dr. Saitendra Khumbong Mayum Amadi Manipur gi Aiba Puyam Acho Kumansani. Wari Machagi Mana Pankraba Singdi, Thongnauzam Dhoni Babu Short Story Award, Kongreng Manungi Muktagi Aiba Wahingbam Roman Maite. Sinam Tonu Babu Short Story Award, Nangladi Kanglam Loigi, Aibi Soraisam Aneshwari, Amadi, Thongnauzam Ongbi Jati Short Story Award, Petruklegi Aiba Laishram Basantani. Manasing asida citation yaloinana sale oina lupalising amamamsu yauri. Hauzik Manipur ki pauta. Haukiba Jun Kunmapanamadi Kuntragi Lonaba Ahingda Tupulgi Maram Ching the Tokiba Libug Tirabal Chingning Kaibagi Todokta Muikaya Hingna Pumzin Kibagi Libug Tiba Todok Adugi Rescue Operation Ngasi officially Loishin Kibaga Loinana Todogadu the Lake Draba Amadi Asok Pasingi Topam Tokpasing Lengakna Torogani Haina Manipurgi Chief Minister N. Biren Ngasi Paumishinda Pongdora Craig. Togdogadu da miyoi humbudra mapan thiba phangki madugi manungdagi miyoi taranipan rescue togduna laikanaki humpuma thoina sina phangki makhoi manungda army personnel kuntrani kunmapanna thiba phanglabasu army personnel amadi hauzik phawba thiba phangdribane asumna miyoi manga hauzik phawba thiba phangdri kunjasing yauna kupna khanaraba matung thiba phangdriba hakjang manga asi sire haina lauragani lauthokhi Asida Sunatana Memorandum of Understanding Amasu Kuyek Thanakre. Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur STDCM gi Lamjing Wakada Manipur gi Maruiba Yelho Prup Amawariba Maitei Miteibo ST list Yawanaba Miam Gyoba Kungzung Kayaga Loinana Manipur Amadi India gi Lengakta Taksinduna Lagli Basi Chahi Tara Phazilakle. Adubu Khwaidagi Ningba Kaibade Manipur Lengakna Hauzik Phawda Topam Thokpa recommendation Thabitaba Sine. Ama Maboizerabasu Chief Minister na demand asi maram chai haina Khangbibagi Damaktasu Thagatpa Phongdorakle. Maitei Miteibu Sangvidhangi Yelhaumida
ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ST ꯂꯤꯁ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯍꯧ ꯑꯃ ꯍꯧꯕ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯩꯕꯨ ST ꯂꯤꯁꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯀꯦ ꯕꯨꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ Manipur State Council CPI-na chahi humpugi mamangdagi Manipurda railway lambi ama laknanaba demand tawduna lakhi. NDA na lengak pairakpa matam asida railway gi lambi makha tana kanna semnanaba hotnaduna lakli. Adubu malemgi chawkhaliba lebak singi seismic zone da semgat sagatliba moongi development work singum Manipur gi railway lambi asi sembi sabiyu haina CPI na lengak singda takshilakli. Adu natrabadi railway asi phaurakpada miyoiba kayagi punsi phauduna chatkadoribani haibasi kaubiganu masigi matangda railway ministry amadi prime minister na chingbada memorandum amamam tharagani hanasu MSC CPI gi assistant secretary M Joy Kumar Luwangna thadorokpa chirol amana phongdorakli. Manipurda lairiba community sing santi oina nungsi chanana leminanabagi pandamda ngasi samusang Youth Social Development Club Imphal West ki member singna Youth Interaction Program ama pangthokre. Nipko na sinba thoramasida oinam Premjit President amadi Birendra Chingakham Vice President na community sing nungsi chanana leminabagi matang loinana chawkhat thorang amadi Manipurgi culture amasung identity punna ngak senbagi matangda maroiba wafam kaya phongdokhi. All Tribal Students Union Manipur Alsumna HAC recommended Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill Inglisingni Kunma Thoibo State Legislative Assembly da Thangat Pinabagi State Lengakta Haibinaba Hills Areas Committee Manipurgi Chairman amadi members in the Kanna Taksin Kre. Hauzik Arunachal Pradesh ki pauda. China ga tainaba Kurungkumai district ki umang singdagi mangkhiba sinmi 18 gi hakchang turel amada tawduna leiramle haiba report asi aranbani yumpham yaudabani haina Arunachal Pradesh ki IGP Chopu Apana phongdorakre. Police SDRF amdi local miyoi mangkhiba miyoi asi kanna thiumbagi thabak chathari adubu hauzik phawbada ama phawba phangdri hainasu IGP asina makhatana phongdorakhi. Nagaland ki pauda. Naga political issue ki matangda Inglisingni 18 gi October 18 da peace talk loishin ki haiba parliamentary committee gi phirebasi matangda NACN IM na kana yaningdaba phongdorakre. Ngasi NACN IM na thadorokba chirol amada Karigumba Indo-Naga political talk asi Inglisingni 18 gi October 18 da loishilamba thoklabadi joint statement ama piba haibasi mahaushani adubu RN Ravina pikhiba dudi unilateral habadi nakal amatagi oiba statement ni harakli. RN Ravina NNPG singa wari shanabada loishilamba yai adubu NACN IM gadi loishinakhide naga tok loishinki haibagi documentary evidence amatasu laite hainasu NACN IM na makhatana yelakli. Inglisingani 15 gi August 3 da khuyek thanakhiba framework agreement aduna officially maroiba issue sing adu dissolve tawki adubu yamnamak luribadi matik chai haiba utladuna action amata lokhattaba asini hainasu NACN IM na makhatana phongdorakli. Haukiba pung kunmari asida Arunachal Pradesh ta COVID ki anoba positive case 53 phangkhre. Assam da chatret ka 59 miyoi ahum laikhide. Mizoram da chamaga nipu, Meghalaya da chamasupna ani, Manipur da marfutara nipan amadi Tripura da ngasi chahi asigi oina nomgi khwaidigi wanga COVID positive case chamriga humbutra taret phangkhre. India gi oina punbada hokiba pung kunmari asida COVID ki anoba positive case lising 19 ga chatuki mathakta phangki miyoi 53 COVID namaram oiduna laikhide. Sikkim da khangawdana COVID case hengalakpadagi mahik asi sandorakpa thingnaba state lengakna anoba SOP ama issue torakre. Educational institution tutorial
coaching institute amadi hostel singi head namakta makhoigi mahiroi hakselgi status chang naina monitor tongnaba anoba circular asina mayek sengna palli amadi class hour singda mahiroi sing amadi oza sing marks upnanabasu akanba warning pirakre पंजाब की सैसक्पा मुशेवाला हाथखिबगी वाथोक मरी लेना ngasi bisnoi gang member ani पंजाब की अतारी खुलदा पुलिस का कापनबदा सिखरे अदुबु पुलिस अहुमसु फिबम थीना सोखे हारिबा खुना सिदा नत्रगा खुना सिगे मनाक्ता gang खुतपु सिगे member तरेत लोतुना लेरे हाइबा खनबा पाउ फंगदगे पुलिस चंगसिनखि bisnoi gang खुतपु सिगे रूपा मदी मोनु पुलिसना फागदबगे कोइथि थीदुना लेरिबा मिसकने श्रीलंका की एक्टिंग प्रेसिडेंट रनिल विक्रमसिंघे श्रीलंका की अनौब प्रेसिडेंट ओइना खनख्रे श्रीलंका दा अकनब इहो कया लाकपग लोइनना लेबागसिगी तरुकलक प्राइम मिनिस्टर ओइख्रबा रनिल विक्रमसिंघे बो ngasi लेबागसिगी प्रेसिडेंट ओइना नौना खनखे रनिलना गुलास अला हापेरुमा अमदी लेफ्टिस्ट जनाथा भिमुखी पेरामो जेभीपी न लुचिंगबा अनुराग कुमारा दिसनाकियोबु माइथिब पीदुना मिखलदा माइपाकलखि प्रेसिडेंट खननबगिदमक यामद्रबदा भोट चामगा तराहुमदोय फंगफम थोई अदुबु रनिल विक्रमसिंघेना भोट चामगा कुंथ्रामरी फंगखि अरोइबदा ngasiगी तेंतकपा अरोइबा पाव खरा दिल्ली की जंतर मंदर अक्रासुना दिखनख्रे कोच राजबंशी सिंगदा एसटी स्टेटस पीननबगी अकनब खोलाव लावख्रे दिल्ली दगी गुवाहाटी तमना पायरकपा गो फर्स्ट की फ्लाइट अमा मिडियर दा विंसिल चखारकपदगी डाइवर्ट तौरदुना जयपुर दा इमरजेंसी लैंडिंग तौबताख्रे NCERT लाइरिकना बेंगोली नेपाली अमदी मराठी असि मेघालय की ngangnaba लोन सिंगनी हाइना टेक्स्ट बुक दा इरी मसिगी मथक्ता खासी स्टूडेंट्स यूनियन ना FIR अमा पालखरे त्रिपुरा की CM डॉक्टर मानिक साहा ngasi कोविड पॉजिटिव ओइख्रे माकी हकचांग करिसु थोइदोकपा तौद्री लायोंगदी अमता उत्ति हाइरी त्रिपुरा की दोंबुरपाटपु वर्ल्ड क्लास टूरिस्ट डेस्टिनेशन ओंथोकनबा त्रिपुरा लेंगाकना यामनमक कन्ना होनरकले उत्तर प्रदेश के गोंडा डिस्ट्रिक्ट की लोमी अमना यामनमक थमोइनुंगसिना हाबदी नोंगी लाई इंद्रदेव की मायोक्ता वकटलदुना कंप्लेंट फाइल तौरखिबगा लोइना लमदमसिदा नोंग चुबा वाटलिबा अमदी इकंग थोकपगी फिबम मायोकनरिबासी गी मतंगदा माकी मथक्ता एक्शन लौखत पिनबा केस पालखरे जस्टिन बीबर लाखलिबा अक्टोबर 15 दा न्यू दिल्ली दा परफॉर्मेंस उतलगने नेपाल दा राष्ट्रीय एकता अभियान की म्यूद खुदपु अमना चाइना लम खोपचिली हाइना क्लेम तौरदुना मेमोरेंडम अमा मिनिस्ट्री ऑफ लैंड मैनेजमेंट ता पिछलखरे यूक्रेन की प्रेसिडेंट जेलेंस्की ना रशिया गमरी लेनबगी मरालदा अवांग बथाकी ऑफिशियल अनि सस्पेंड तौखरे US जज सिंगना इलोन मार्क्स अमदी ट्विटर की मरकता थोकलिबा मपु सिंदोक सिंजिन की वाथोक असि लाखलिबा अक्टोबर थादा ट्रायल हौरगनी हाइरी ट्रायल असि फर्स्ट ट्रैक ता चथगदबने US हाउस ना सेक्स मानब मसेल लुहोंगबबु प्रोटेक्शन पिननबगी बिल पास तौखरे US ता डेमोक्रेट सिंगना एवोर्सन राइट की रैली चतख्रे रैली चतपा लॉ मेकर 33 US की सुप्रीम कोर्ट ममांगदा फाजिनख्रे अमेरिका दा पाक्तंगना संदोरकलिबा कोविड वेरिएंट असिगी चादा हुंबुद्रा निपांदी ओमिक्रॉन BA.5 नि हाइरी ऋषि सुनाक प्रेसिडेंट लमजेल की फाइनल स्पॉट का यामनमक नक्सिना मकोकता चेले ब्रिटेन दा अमुक्त फाव साखिद्रिबा मोंगदा डिग्री सेल्सियस निफु यौना साबदगी मयाम वाना खंगनरी रशिया ना गैस सप्लाई कक्थतखिगद्रा हाबगी यूरोपियन यूनियन ना मिपाइनरी फिबम असिदा EU ना गैस सप्लाई पीबीनबा रशिया की ग्रुप ता लेबा लेबाक सिंगदा फावबा हाइजबा हौरखरे यूरोप की अकनबा नुंगसागी मैसा जर्मनी यौरखरे लंदन पुंबदा लानमै चाकपगी थौदोक कया लेपतना थोरखले पेरिस तसु साबगी मैसा डिग्री सेल्सियस निफु यौखिबगा लोइदना पेरिस की मियाम आइस बार सिंगदा हौदुना चंगनखे ngakningai oibade haukiba chahi tara asigi manungda khwaidigi ingba ningtham matamsu Australia na mayoknari nongchub leibak singi sanction mawal laudana Russia na Iran ga mari yamnamak chesilhankre Ukraine gi mathakta landabasu kankhathankre
ꯔꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯁꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯏꯔꯥꯟꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ